aucune date. Mais les sages savent que certains jours naissent pas dans les calendriers, ils naissent plutôt dans l'éternité. Joyeux anniversaire à toi, Esti. Dans ces jours du 10 juillet, tiens une dédicace pour ton charmant Emma. Ce jour-là, laissez-la laisser tomber une lumière dans les bras de la terre. Esti, ton nom sonne comme une prophétie ancienne, comme un psaume perdu entre les lèvres du vent et l'archive du destin. Tu sais, il existe des femmes qu'on admire, d'autres qu'on désire, mais toi, tu fais partie de ces rares présences qu'on contemple avec les silences des cathédrales. Parce qu'il y a en toi quelque chose qui dépasse la beauté. Oui, la beauté finit toujours par fatiguer les yeux, mais une âme profonde épuise même le vocabulaire. Et toi, tu es cette fatigue magnifique des mots. Comment expliquer ton existence? Même les philosophes perdent leur théorie en essayant d'interpréter ton sourire. Car ton sourire n'est pas un simple geste, c'est une négociation secrète entre la douceur et l'expérience. Quand tu souris, même les tristesses hésitent de continuer leur métier. Et ton regard, mon Dieu, ton regard, on dirait des fenêtres ouvertes sur une dimension où les blessures deviennent sages. Tu ne regrettes pas les gens, tu les transpresses, comme si tes yeux lisaient les paragraphes invisibles des cœurs humains. Tu es de ces femmes qui obligent les hommes à réfléchir avant de parler, parce qu'une présence comme la tienne transforme le banal en philosophie. Chez toi, même le silence possède une éloquence. Et pendant que le monde applaudit les apparences, moi j'admire la manière dont ton âme reste élégante malgré les guerres invisibles. Parce que oui, les plus grandes batailles sont celles qui se cachent derrière un sourire calme. Et pourtant, tu continues d'avancer avec cette grâce dangereuse des étoiles qui brillent, même quand l'univers devient sombre. Tu n'es pas belle, style, tu es une définition nouvelle de la lumière. Il y a des êtres qui passent dans nos vies comme des saisons, et d'autres qui deviennent des monuments dans nos mémoires. Toi, tu ressembles à ces vérités éternelles que le temps respecte par perdre et les abîmer. Même les années n'auront jamais le courage de te détruire, parce que certaines femmes vieillissent, mais d'autres deviennent légendes. Et toi, tu as déjà commencé à ressembler à une légende. Et aujourd'hui, je ne célèbre pas simplement ton anniversaire, je célèbre la circonstance d'une rareté. Dans un ciel où tout devient artificiel, tu restes authentique. Dans un monde qui banalise les sentiments, tu restes poésie. Et crois-moi, la poésie n'est pas faite des mots, elle est faite de personnes comme toi. Alors en ce 10 juillet, je ne vais pas seulement te souhaiter le bonheur, non. Je prie pour que la vie te rende en fait toute ta douceur, que ton cœur distribue distraitement aux autres. Je prie pour que des nuits n'accouchent plus de tristesse silencieuse, que tes rêves cessent d'avoir peur du lendemain, et que ton âme rencontre en fait des mains capables de comprendre sa valeur. Parce qu'une femme comme toi ne mérite ni les demi-amours, ni les promesses fragiles. Tu mérites un amour qui te garde comme on garde une œuvre sacrée. Et si un jour le monde oublie ta valeur, qu'il suffit simplement que tu regardes le ciel, car même les étoiles te considèrent comme une lueur de l'air. Joyeux anniversaire à celle dont l'existence donne au mot merveille une définition plus crédible. Esti, tu n'es pas né, tu as été traduite depuis une langue que les siècles n'arrivent pas à prononcer. Même le temps évite de marcher trop près de toi, de peur de vieillir devant ton éternité. Car il existe des êtres dont la présence dérange les lois ordinaires, des âmes si profondes que la réalité elle-même hésite à définir. Et toi, tu ressembles à cette contradiction sacrée, une douceur capable d'humilier la brutalité du monde. Quand tu traverses les silences, même les cathédrales baissent leur orgueil. Quand tu souris, les philosophes perdent leur dernière certitude. Et si tu n'es pas la beauté, tu es ce qui reste quand la beauté a déjà échoué à expliquer à quelqu'un. Et si les étoiles brillent encore, c'est peut-être simplement pour ne pas disparaître.